ĩtina wa kũkwata sivitalĩ mweũ na kũmina mathĩna ala methĩĩtwe mamekũmbĩlĩte ma kũthi mwendo mũasa kũmantha ũiiti na kũtia amwaitũ ala meũtetheka, syana nini, vamwe na ala atumĩa akũũ mainyamaa. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki wa maũvoo na nũtũmbanĩsye maũvoo asu. Nĩ ũunĩko kwĩ ekali na ene nthĩ ma Kunĩkĩla ĩla ĩ Matinyanĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua ĩtina wa kũkwata sivitalĩ mũnini wa Kunĩkĩla ũla ũnakiwe nĩ silikalĩ wa kaunti ya Kitui. Maineena ene nthĩ aya nĩmaweta kana kĩsio kĩĩ kĩneethĩĩtwe kĩte sivitalĩ na kũlasimĩka kũthi mĩendo mĩasa masivitalĩnĩ ala me kĩlomita kauta kuma kĩsionĩ kĩĩ, maiweta kana vata woo wa kwĩthĩa na sivitalĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩ kũelwa mwendo mũasa wa mũwau. Twasye nĩ mũvea nũndũ wa kwona vaĩlĩte mũtwakie sivitalĩ. Nĩtũneethĩaa twĩ na ĩvinda yũmũ ĩla tũthi Matinyanĩ. Matinyanĩ tũneekaa masavu ma twĩva 150 kũtwawa na motorbike. Lakini twaingĩla vaa na maũũ twavika vaa kwa mumo twĩthĩa na 50 bob kũthi town. Twĩ free vaa tũithi Matinyanĩ, no kwĩthĩa nĩ challenge kwa matakĩtalĩ ala me Matinyanĩ. Sivitalĩ ũnakiwe mwakanĩ wa kĩũthũkũmi wa silikalĩ wa kaunti ya Kitui wa 2025, 2026, vala menda ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kwĩkĩa masinĩ na ndawa sivitalĩnĩ ĩno kana mambĩĩsye ũiiti vo. Nĩtũũtũnga mũvea nũndũ wa mama kwona kana kũno nĩtwaĩlĩte kwakĩwa sivitalĩ na anengane mbesa syoka syavikĩa andũ, tiw'o? Na twooka twaakĩwa sivitalĩ. MCA wa Matinyanĩ Sylvester Munyalo nĩwakũlya ene nthĩ kũsũvĩa mũradi ũũ kavindanĩ kaa makwĩthĩwa maisukuma silikalĩ no kana kwĩkĩa masinĩ na ndawa, kĩndũ kĩla wamekĩthisye kana nĩkĩkwĩka kwa mĩtũkĩ. Yu kwoou, ngavana nĩtwaneenie nake, namũelesya, namwĩa, nĩwangũlilye distance na population vaa namũnenge. Namwĩa sivitalĩ ĩla ĩ vakuvĩ nĩ Chunduani, Kalimani. Ndyaamũtavya Matinyanĩ. Sivitalĩ ya mbee kũmwandĩkĩa nĩ ava? Chunduani. Ya kelĩ, namwĩa Kathivo vaa vai sivitalĩ yĩ. Namwĩa Kathivo vai kyaũ? Kwoou andũ ma Kathivo makoka ava? Kyaanĩ kũyĩ kyaũ? Andũ asu makoka ava? O na wĩ o vo, nĩwenda ene nthĩ kũsũvĩa mĩradi ya silikalĩ mate kũmyananga, ĩweta kana kũtũmĩa mĩradi ya silikalĩ naĩ nĩ kũtũmĩa koti woo naĩ. Sivitalĩ ĩvingũa, no twĩkĩwe fence iĩwe yonthe vyũ, nĩ kana tũmanye kĩwanza kya sivitalĩ kĩvikĩte va, tiw'o? Na andũ ma Kunĩkĩla nĩsĩ mwĩ athangaau. No tũkũlĩtye ngavana ĩnandĩkĩte valũa vu. Ambĩa sivitalĩ ambe ũvingũa mbee yakwe, ambĩa nĩnzembete mũno. Namwĩa vaa, kĩla kĩtonya vaa population nĩ health center. Na nĩtwĩsĩ nĩ kwakĩalausiwa, nĩ actualization ya katika budget. Waĩkua, waĩkua ndawa, ũkavaa wandĩkĩwe. Andũ kũka vaa kwa wingĩ, andũ melea waomba, ũkavaa sivitalĩ wandĩkĩwe ũnengwe ndawa va. Weew'a kũikũa chemistry, lakini wambe kwĩsĩla va register. Nĩ kana twanie sivitalĩ ĩno, nĩyũka andũ mengĩ. Ve kĩndũ kwĩtwa SHA. Ve wa kwitwa vaa nĩ mana, lakini registration ya SHA nĩ lazima. Ngũlye nĩkĩ? Mwenda kwaka sivitalĩ ĩno, register SHA. Nĩ kenda sivitalĩ ĩno ĩkanengawe mbesa ta maseki. Maseki SHA oyu kĩla mwei. Oyu, remittance ya maseki nĩ almost 1.6 million. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.